Hevlaşî, hevlaşî, wî sêdon û kîngerî pê bînon û serevdekî zamanon û rajek mîyon rajona hevlaşî, wirzon bizyakon xu kyon tiver erzon pê bonon û. Onîyon bizyaka bela beleşîn mîn bizyakona ramana pê hot kon, hot behron fetilnon, hot asnon, hot darnon piri şiknon. Şon a kîye vun ax daykê dayê mi bizyaka bela beleşîn mîn pê hot kon, hot behrona fetilnon, hot asnon, hot darîn piri şikit. Vun ax lawko law erwêşî yewnon û bîya pîtî xo rê sare bivirn buerê zî. Vun ax daykê dayê. Vun şar mîr hol bivate, vun mi sare tu çermikê simer kerde de. Dem şîn dorîn yên rajek mîn rajina hevlaş wirzon wi sêr se desin ro xo şon yon ver sifre unyon gueş bizyaka bela beleşîn o sêr sifrî wa. Vun ax daykê dayê tu bizyakê mina bela beleşîn sare birnawa. Vun Allah wa erwêş yewnon û mi pît xo rê sare birna vun xo rê buer. Hevlaş yers bon dun piri şon ver baxşon. Onyon çend kênê oja yo tîrtîrê yina, vun hey kênenê şarî, vun çi tîrtîrê şima wa, dim reştekê lê dayo. Kênê bên vajûya vun hey pîyêr nome hevlaşî, hevlaşî wî sêdon û kîngerî bê bînon û serevdekî zamanon û vun ti bi kesîr vun ti zume pê ma xax kên. Hevlaş dun piri yon kîye vun ax daykê dayê vun çoyê mi oz çin yo. Vun Allah Allah bay tu Îsa ab tu Musa emser 25 serrî hefs zindinon di, bajar Sultan Hemîd di. Vun ax daykê dayê mî rî bonci tiverê çarê mi zî hakekê xom varon û ronakê xom nalon û vun ez şina bajar Sultan Hemîd vun ez ab xo bay xo xelisnena. Vun Allah Allah têna moş vun şu mergê şaxurî 25 xalîn tu ho uca vun yi heyf tu nîyê vun çey heyf tu nîyon. Nişon çarê xo nar qerqilyon wer qerqilyon mergê şaxurî di vejyon. Kon het şuna 25 xalînî yen selam aleyk, aleykum selam. Vun ti çi keseke vun ez laj Musya birarze Îsa vun ez warze şima vun wela tîz kutikê zeyine. Ad kyon, wehed kyon vun gerek ez emş sare şima 25 hemin terek. Kon de soyo sare 25 hemin tera kyon şakil non bire qij dasa vun ad yo wehed de vun nata agê vun yo kar kot xalin mi vun ez sare 20 tera kena. Sare bire yo beston akişte aspîre yo bire beston akişte aspîre don pire het kiye yan taca dayî vun Allah Allah tu seke vun ax daykê dayê mi sare 25 hemin tera ke vun mi hena hena ket bi. Dem şin dorin yen hevlaş vun daykê dayê vun mîr bonc tiver çarê mi zî hakekê xom vun nalon varun runekê xom nalon vun ez şina bajar Sultan Hemîd. Vun ez şî kurçî va tîr kemun mi biseqin vun ez şina bajar Sultan Hemîd vun ya Allah ya Xwede vun mi ya xelisnena vun ya ez mîskên hefs. Nişon çar şun kurçî het kurçî ra vun vun aspîr mi bilnal vun ez şina bajar Sultan Hemîd. Kurçî yo pul perin don kurçî, kurçî an nalin yi mixun don aspîr vun yo mixun kyon gueştin. Vun wext şi vun wa wîst de şû. Nişon çar xu nar qelqilyon war qelqilyon bajar Sultan Hemîd id vejyon. Îna kyon xu feka yo mehle bajar Sultan Hemîd xu feka bon gêj vun xelisya aqil min vun tede şi. Ver Sultan Hemîd id vejyon vun qariş mede vun ere wa biyo. Vun ad yo wehed di vun ti ab min û bay mi vera nid 24 saet id vun ez bajar to bînîs kena xiraw. Sultan Hemîd suyaz don ci vun ad yo wehed di vun ti şû vun ez ti dima kena ra. Vun tamam, bajar sultan, sultan vun, suyaz xud vunon. Dum biri yon kiye, yon kiye dem şin dorin yen unyen, unyon dela gur lawana, bira bir lawana, gunya sur varena. Vun daykê daye, vun dibin tiver, vun dela gure muhal lawana, vun dura dur lawana, vun gunya sur varena. Da yonena vun Allah ko Allah, vun eskerê Sultan Hemîd zor ver bun ma guriyot. Vuna biya tu ber pe aldın girêdî. Vun we xu me, vuna ez xo rê tena îdya vun we tu nivîn. Taca dayî yî xapnena. Bena pe aldın, pe rasni dor ver yî giri dona pe kindir, o wext de rasni pe rasni dor ver yî çi giri dona, ondan sonra wiş di ten yen dayî gen dun ra. Ya wu xapit, yî ya bên. Aspîr yî numeyş çar e. Zun kon çar, fek çar, vun hê hevlaş, hevlaş, wi sêdon, vun kîngerî bê bînon û serevdekî zamanon û. Vun num tac xenîm tu bi, cêw tac xenîm mi, vun. Duayê bik, vun, duayê în zamun qawil, vun, Allah tu bixelesin, vun, înşallah tu uca ra xelisîyên, vun, ez vaj se, vun, vaj, ya Rebî, tu engal çar çim şin, dusmal mi çim şin, vun, Allah tu xelisno, înşallah ma tu uca ra xelisnên. Hevlaş, vun, ya Rebî, vun, tu engal çar çim şin, vun, dusmal mi çim şin. Vun, tu mi îta ra bixelisîn. Resni xerifîyon, hevlaj tera xelisîyon, don piri, pira kuwo, nişon çar xwu pira kon taj dima, taj nume dayîv tajîv. Kuên dima ha îtya ha haca depişon. Wirdînon pîya kişon, taca da xwu zî an, vun ax dayke daye, vun çê mi rê xayîntî nîke, vun tu mi xayîntî ke, vun tu va bajar Sultan Hemîd ra esker omo, vun tu mi xapit, tu mi eşt pê embarî di girê da. Ad kyon yi wehed kyon vun gereka tu zî tîya bikişt. An yo aspêrî kyon têşon, yo kyon vêşon, ningê da xwu yo beston o aspêr, yo beston a aspêr ya. Aspêr vêşon xwu hêt, vaşa xwu kaş kyon, aspêr têşon xwu hêt, awa kaş kyon, taja dayî mîyon bena dijê. Azmigî der, duzmigî der, sê memika, lew tenika, çarî çeq çeq, dudî bel bel, yekî ser hel, dîk şeqlaqçî, her zirnawcî, kuzî sîya paşt. Mi mîna aşmê temiz, alim bi cemidîyon, hak bi pêşin, mi şima rê yo taze hela, in bin kutku mi ra gurîyet. Saet weş, kek Hesen. Wellahî billahî zaf.